ดีครับเพื่อนชาว YouTube ทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปแรกไม่ใช่คลิปที่2โอเคก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่2ของปีคลิปที่2ของปีนี้นะครับก็เราจะมารีวิว Gucci Collection ที่มีในปีนี้นะครับก็เรามีไม่เยอะเหมือนคนอื่นนะครับก็ปีใหม่นี้นะครับมอจะทำตัวให้เป็นของทำตัวให้เป็นตัวของตัวเองนะครับเพราะว่าเราอยากลองเปลี่ยนอะไรใหม่ๆมั่งนะ Subscribe จะได้เพิ่มขึ้นก็วันนี้เรามารีวิว Gucci ก็คือมีหลายเหล่าเรียกร้องนะครับให้มอสรีวิว Gucci ทำอะไรก็ได้เกี่ยวกับ Gucci นะครับวันนี้ก็ตามปรารถนานะครับเราจะไปดู Gucci Collection ของมอสกันเลยไปดูกันเลยถ้าคลิปนี้กล้องเบลอต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับเพราะว่าซื้อที่ตั้งกล้องใหม่แล้วก็ไม่มีแสงไฟแล้วนะครับJust fine before I met you. I drink too much and that's an issue, but I'm okay. Hey, tell your friends it was nice to meet them, but I hope I never see them again. I know it breaks your heart. Moved to the city in a broke down car. 4 years no calls, now you're looking pretty in a hotel bar. And I can't stop. No, I can't stop. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Bite that tattoo on your shoulder, pull the sheets right off the corner of the mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't ever getting older. Look as good as the day I met you. I forgot just why I left you. I was insane. You say I'm playing out Blink-182 song. Got me beat to death in Tucson. Okay. I know it breaks my heart. Moved to the city in a broke down car. 4 years on pause, and I'm looking pretty in a hotel bar. And I can't stop. No, I can't stop. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Bite that tattoo on your shoulder, pull the sheets right off the corner of the mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't ever getting older. We ain't ever getting older. We ain't ever getting older. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Bite that tattoo on your shoulder, pull the sheets right off the corner of the mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't ever getting older. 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 We ain't never getting older. No, we ain't never getting older. Hey, I was doing just fine before I met you. I drink too much and that's an issue, but I'm okay. Hey, tell your friends it was nice to meet them, but I hope I never see them again. I know it breaks your heart. Moved to the city in a broke down car. 4 years no calls, now you're looking pretty in a hotel bar. And I can't stop. No, I can't stop. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Bite that tattoo on your shoulder, pull the sheets right off the corner of the mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't ever getting older. We ain't ever getting older. We ain't ever getting older. Look as good as the day I met you. I forgot just why I left you. I was insane. You say I'm playing out Blink-182 song. Got me beat to death in Tucson. Okay. I know it breaks your heart. อันนี้นะครับเป็นชิ้นไหนที่มอสได้มายังไม่ได้รีวิวนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะครับแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวรอไปก่อนเนาะเดี๋ยวมอสลงให้เป็นไงกำลังครับสำหรับ Gucci Collection ของมอสนะครับก็มีไม่เยอะเหมือนคนอื่นหรือว่ามีเยอะใครคิดว่ามอสมีเยอะก็เม้นใครคิดว่ามอสมีไม่เยอะก็เม้นนั่นแหละก็เม้นไปให้หมดนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มอสด้วยนะครับก็ใครที่อยากให้มอสทำอะไรเกี่ยวกับพวกซูชิเหล่านี้ก็บอกมอสได้นะครับเดี๋ยวมอสจะทำให้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย